sai loodud üks mittetulundusühing, mille nimi on Vana Aja Maja. On nagu kolm põhivoolu või suunda. Et üks on siis, kus me nõustame inimesi, käime, lähme kohale. Siis üks pool on, kus me teeme koolitusi. Et, no, iga aasta ma pakun, et suke sadakond inimest saab meie juures nädalase koolituse. Ja viimased 10 aastat me oleme siis iga aasta teinud on siis kogukonna projekte. See tähendab, et me oleme võtnud mingi hoone ja seda siis aidanud taastada. Viljandis ma olen sündinud ja siin 18 aastat elanud. Paratamatult nostalgia on suur ja kui vaadata Viljandi vanalinna, siis no, kindlasti on ta minu arust Eesti kõige võibolla Haapsalu, Viljandi, Rakvere veel, et on nagu vaieldamatult üks ilusamaid vanalinnu üldse, mis kui räägime just puitasumitest. Õnnestus osta üks esimene selline vana ja väsinud maja, mis sellel oli siis katus sisse kukkunud ja oli lammutusluba juba väljastatud, aga siis ma keerasin selle nii-öelda tagasi ja tõin ta nii-öelda jälle ellu tagasi ja ma usun, et ta praegusel Tartu tänaval see majak ei ole midagi häbeneda. Võrreldes nüüd selle eelmise majaga, mis ma Viljandis tegin, on ta palju mugavam, et ta ei ole mäe sees. Teisalt see sama asukoht siin Oru tänav, vanurka, et kus me oleme, et me, kus ma praegu istun, et siin on linna müür all, et on ka nagu ajalooliselt jooksebki, et siit kohe Valligraav jookseb alla, et siin on Tartu tänava pool ongi Valligraav. Et ka see, selle poolest on siin hästi huvitav piirkond, et mis tähendab muidugi seda, et labidat maa sisse ei saa nagu lüüa väga, et siis peaks kohe vaatama, et muinsuskaitse ikkagi hoiab silma peal. Aga hoovimaja kohta siis esimesed märkmed või nii-öelda esimene jälg on siis 1866 kaardi peal on näha, et on selline lihtne kast, et ta tõenäoliselt oli siis algselt abioone või majandusoonena. See ehitati juurde see sama veranda, mis on ehituselt on näha, et on hiljem ehitatud. Võis olla siis nii, et see esimene esindusoone, see Oru 7 oli siis välja rentimiseks ja võib olla, noh, ma pakun, see on spekulatsioon, et see hoovimaja oli siis omaniku enda elamiseks. Tapeedi alt tulid välja maalingud, mis on, või noh, nad on küll on ju tempelmaalingud või et on sellised lihtsamad, aga igal juhul seda satsi nagu üritaks säästa ja päästa nii palju kui võimalik on ja Viljandis on ka siis, mis mulle endale meeldivad on just on need laudkatused, mis on siis nii-öelda aluskatused kivikatuste all, et seda on päris palju, et on siin Posti tänaval ja kui käia siit Tartu tänavat ja siin üleval Lossi ja Oru tänavalt siit samast minna, et on nii mõnelgi majal on veel laudkatused säilinud ja noh, see on just selle nagu pööningu poolel hästi palju juurde, et ka sellel majal nii-öelda on siis see laudkatus säilinud. Ta oli küll raskes olukorras, et aga noh, me saime vanast vanalauda kuskil kolmandik säilitada, 2/3, siis tegime koopiatena uued, aga igal juhul see pööning ise, noh, ütleme kas või noh, suvetoana võttes või mis iganes, et on ääretult tore ja mõnus, et seda laudkatuste sellest pööningu kultuuri võiks, noh, ütleme, et surve on kindlasti kinnisvara poole peal see, et tahetakse pööningud täis ehitada, aga mõnes mõttes, noh, siin me ei ehita täis, et siin see jääb, et just selleks, et oleks selline, et oleks näha ka seda konstruktiivset poolt. Vanad aknad, õnneks saime terve veranda satsi teine korrus imekombel õnnestus taastada, mis olid ääretud kehas olukorras, et mõnel läks küll, ma arvan, 2/3 küll vahetusse puitu, aga me jätsime nii palju alles, kui sai. Ta võib olla täiesti peaaegu kadunud, et on päris tugevad kahjustused, aga kui see mõistlikud remondid, et nüüd väga palju ära ei lõhu, et noh, kõike nii-öelda ära ei uuenda, et jääb ikkagi piisavalt vana alles, et siis sa annad nii-öelda sellel vanale majale nii-öelda uue perspektiivi ja uue elu. Aga noh, inimeste puhul ju seda ei saa, et kui sa oled ikkagi oma elu väärikalt ära elanud, noh, siis tuleb minna, et ei ole seda, et nüüd kuidagi keegi remondib ja vuntsib ära, aga vanade majade puhul on nagu see võlu, et kui see nagu, kui tal on õnne sel majal, et kui ta leiab minusuguse, me kohtume üks, et siis tema, noh, elab minus kauem, et ma saan läbi selle nagu anda ka oma elu ja oskust edasi sellele majale.